Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video nyoe kupeugét khusus keu Syekhy. Nyan dalam wawancara droeneuh Syekhy na neupeugah bahwa sajih nyang sajan Mualem adalah teuntra-teuntra meunyeurah atau teuntra ka iplueng, kombatan GAM ka iplueng, atau pih dari wilayah laén. Nyoe kupeugah bak droeneuh, keuneuk tanyong. Droeneuh GAM daerah pane, Syekhy? Pat neumeudong? Lôn sipon kling, sipon jangat kumeudong dari phon peujuangan sampai abéh lôn na i nanggroe, dan malam damé malam kamoe meuteumeung kop saboh pos teuntra lom. Hinoe kamoe wilayah Peureulak kon GAM-GAM bangai ureuëng plueng nyang sajan Mualem ureuëng nyoe. Ureuëng meudong, ureuëng plueng jih ka ijak keudeh. Sajan si Rocky atau si Tule. Meunyoe neupeugah droeneuh kamoe awak plueng, droeneuh awak pane? Pane neuwoe, pat neuh barô kon, kok uroe nyoe ka trok. Pane bijéh droeneuh trok keunoe? Ci droeneuh Syekhy lôn tantang droeneuh meurumpok ngon lôn. Neutapeugah ba dua teuh. Nyoe uroe nyoe kutantang droeneuh Syekhy. Neumeurumpok ngon lôn. Nyan trok, bék teuga that neupeugah ba.